masa di hutan nami manggohina orang tok loh. Iya. Asa te ingot. Molo inna dua sada satu. Nah, molo sanga masa 10 ikat. 5 ikat. 5 ikat masih 40. Bongkak mah deh. Bongkak lah kamu. Naubo to. Memang dan urusan nami, kerajaan nami nasomal. Kan diduduk kon. Kami orang artinya dangadong berubah on hata si tiopon. Nasomal do pator. Amol ngado suruh kamu nah. Ale dangan dor subay ditun mo. Kan ino nakin wala hata. Dangan si bay duwi to. Asa mga tusi hita. Baka isipin na tua-tua nga mga tusi. Maulate ma anong gawin? Maulate ma dito ata maulate nang di kita sa luhod na diari na huli do bulan dating ganon. Boy do behita martumo. Ima di bagas di hasuhuton. Jala di las rohata na mangulang martudut saud manang marhata sinamo di hamusut parboru mata marga hutagol suang songeni suut paranak marga sila jalagan di do seruhamuna nanay marhula-hula boru jumpang taliapsa ikot ogong uluan nung nga jumpang sudi akapakateon jala sudi hamusu paranak do su barboru toktong do marsi paulu-uluan jala di do seruhamuna hami pe uli rohanam ala ni do hono do sungon hata nama tu mandokon balitang mabagabe tumundalkan sita duan hari muna do paranak do sud barboru gabi al ni toktong do hamu marsi paulu-uluan jala di son nung nasiduk kita na marhata na uli na marhata na dinggan rak marsa tengyang mahita rak itagua tutang nyakta asa saat tuari na dihubul kita sa na di tanggal 10 bulan 10 di tahun 2025 asa ita pangido tu mata pertiga basay dilihat tiur ni hari di padau abad-abad jala dilihat tu kita dos ni roha dohon las ni roha nasihat Tuhan tay terlumo bimadi raja ni amang buru nami marga siya lagan nineng mulak kamu tu hudamuna tubo na pasogit ima di pulau Samosir toktong do hamu ditangyang nami buat kami asa diramoti mahamu di perdalanan muna satu huta muna jumpang do keluarga toktong di bagasan las ni roha nasihat Tuhata jala di son di haburjo muna sun paranak do perpur di pasat hamudo songon pinggan nahot di hudulan na say gabi hot lam tutanggo nama dia kahamusut paranak doon su perburu na naik marsi pertuturan jala di pasat tamu do di son songon boras pin senyak moon otik gabe boras pin tonton di godang gabe si butong-butong asa pirma tondi bahul-bahul pacaloman pirma tondi menasuhun pada do perburu jala luju-luju ma aka pasamotan jala di son di patu buah hamudo ringgit situ suara nadi pacetak di pamarenta hasolomon amat raja dohot inata sori pada jala dokonon namin masongon hata nama tua tuhamu bona dia pulima di dolok di Sitampongan sudah nak akan nauli na diulat di tangan muna centong ma dapotan aka pasamotan matutu pinatikom mahujur ni topi tapian manang tu dia pehamu kedua belah pihak super anak do super baru totong ma dapotan parsaulian jala dinaneng mengunjungi hata nami siang dongan sahutan ori dutun dohonon nami ma bulung ni losa bulung ni bindot bulung ni motung merdua rupa sudah hata ikom mata imot saya unang mahita saya unang malupa may si tabatua maparlinggaw man di si borok di batado si liat tua horos ba sudah na adong di nganon di parorot asa saat isulumang satu butian toho may direndang di bulan nung nga saat
pakateuta dinosuruh hamuna sud parana dot sud parboru sai sahak mahita saluna tu panggabean sai sahak mahita tu parhorasan jala toktong gidungan Tuhan rak mahita maka tahun tulu kali ingot hor semasya kami dengan sahuda Oras.